nous le carré que ejole Sokpoe echo enya anu ike to vuvuna cooking competition de share ke no nani le ike me janagba edena anu de carré que ejole Sokpoe echo to vuvuna kata nkata me be he to vuvu onye Sokpoe dua fiadu poli vovovo le dua mata fiadu pe yo aba ma nyi son na alo ma shike ya nyong de ka nchu de ka cho fiadu pe de ahun yo kata mo ukata on va te fufu kwa wenya me yoke wo competition to here ta no nyebe onenye togbi pa pama eje kwa ko nyong de ka nchu de ka ya bada nana togbi pa pama ha eje mi ava ya bada nana kuma baba nya nuika le unique about Sokpoe to cooking competition to here ajole Sokpoe acho ika nne kpo nunu bio dala fuma edo wenya jempala edo wenya agbaliko edo wenya factory toto jempele ganla jipo yo la fuma amo ajipeli amoda jollof rice ye original jollof rice amoda work plan ademedechi amoda work plan abobitaji anu vovo no fuma ika magbagba jega ma mi akpo video ameyo kono papa ma cooking competition to here ameyo kata ika raun le wona yama opong ne Everlove TV kuda le ko pong dada we ale ko yo dan wo we e ke ale ko yo tu apa vuvu mo opong ne Everlove TV mi na mi akpo video na mi trogboa mi apong cho ndudu yo kata ale ka ndudu yo ko yi he ke modua mana nanya mida jollof rice nke yemida bli ayi kple yenke yemida bele eno dunu la no nu oshileji yeta ka mi danu la mi ko siko pele nti be no dunu la no anu shi akoko reji mi sro gbogbo to enu yo fone mi devio ple amesi so ko pu ya me yine devio wa yine mi o ha le bi mi asro na no to mota mi sro gbogbo to egben keke ma la ele be ma fonu na ma kro nu obe o ma ga ko bodo pe la akọ na nchu basa be wa global o future akwa daranyi no wale bono bodo ke be echo mo no abanyo no ha akpe patri da chiari ha to it's very nice. I like how you play jengkol Baraku le enyenya kpaji meda ayikple pli amikple meda ayikple pli jengple alebe amabubo da kotekple amoda fufu Sokpoe yufo ni demi orope dalebe nedo asafo tujila mi adanu mi akwene benu onuzazeon mi akwene mi o mama onu adu eta ne mi kwagi la mi akobe afavovovo danu agbo fome klifo chali fome mi etonke ye nye dede shi klifufu ye mi da azoto ha gbe mi sro na no de tugbe vio de vio be mi ganonchu ha domo ede be mi ashi mi ado mi ofoji afine mi adesro ne ncho yo mi le gbodomela lo podomela mi gatelo bentio mi anya nyonu mio mi ashi abazu nyonu mio akpene mi work plan abobitaji mako bobiara ko stew afimo tudo onye gba agba meble eta agba meta dia ya stew ma ta work plan ma bla agbeli dada azilon ito jefufi kokporan tawo emieda yo kona mi tawo omieda echecho de ale taste cholo ga a check mo kata fu itamada work plan yenye kie prefecture deshi
mo cho abolo pli kalami cho pele wa ma 1000 cho drinks de cho pele akpe akpe mi trouble obule no na ko on to pon do on to le vota ike anyami ke ajura ma sha ma bayi ma sha wana du lafu makaka ma sha ma te ngudu mo dugo bia ba ke madua ake ne po ma ta du jollof rice ko nyanwi ma ta du lafu ma e madui amoko jollof rice ida Nigeria jollof or Ghanaian jollof rice hey ya menye so mi o so pe hon papa ma pa jollof rice competition yenye to he ya to he ike jollof rice ya lo to he akplan factory de chi green ya to he ya enye ni ka isi jempla do da na na pe ya apobe o jempla ivava o mo be he ya yo modu po wo ma alegbegbe enye ni ka asoade aduade jagbagba na subscribe to Everlove TV na subscribe to Everlove TV ya po wona ya wanya ni ka adangogba mia jababa alo tepe de shada yi plus banka anu yo nyane ani nya jojo yo anu yo tepe mi yo va poa mia ho cover na subscribe da notification bell ada on ka foro giara afuma vaga tashreji all plus we share ikana mi da video de di kwa na nya magbanto na po video ya mara kama po gava blo na po video ya na ho na po anya de lem ablo akpa bana subscribe to Everlove TV ni jababa